Orang yang sombong tidak akan pernah melihat kebenaran karena matanya hanya tertuju pada dirinya sendiri. Sombong itu seperti cermin retak. Ia hanya memantulkan gambaran yang salah tentang diri sendiri. Merendahkan dan meremehkan orang lain tidak akan pernah meninggikan derajatmu, justru menunjukkan kelemahan dan kekosongan hatimu. Rendahkanlah hati, sebab ketika hati menyimpan kesombongan, meski hanya sebesar biji zarrah, maka bisa menutup jalan menuju surga.